Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka lero pano pa Tilankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Lolemba mu mlungu umenewu wa 13 mu nyengo ya pachaka. Ndipo lero ndi pa 1 July mchaka chimenechi cha 2024. Ndipo lero mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Profeti Amosi. Amosi mutu wa 2 kuyambira ndime ya 6 kulekeza ndime ya 10, ndikudzayambiranso ndime ya 13 kulekeza ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a John Mwanamanga kuchokera ku St James Parish, Chilomoni, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo timvanso mawu a mu Uthenga Woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu wa 8 kuyambira ndime ya 18 kulekeza ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerard Malota kuchokera ku St Joseph Chiphwanya Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Amosi. Zimene akunena Chauta ndi izi: Chifukwa anthu a ku Israeli akunka nachimwirachimwira, sindileka kuwalanga. Iwo amagulitsa anthu achilungamo ndi siliva, amagulitsa anthu osauka ndi nsapato. Anthu osauka iwo amawadyera masuku pamutu. Anthu ozunzika iwo safuna kuwayang'ana. Bambo ndi mwana amakagona ndi mzakazi mmodzimmodzi, mwakuti amanyoza dzina langa loyera. Anthuwo amagona pambali pa malo aliwonse opembedzerapo. Pa zovala zimene adalandira kwa osauka ngati chikole m'nyumba ya Mulungu, amamweramo zakumwa za anthu amene amawalipisa pa mlandu. Komabe ndine amene ndidawononga Aamori pamene Aisraeli ankafika. Ngakhale iwo aja adali aataliatali ngati mikunguza, ngakhale anali amphamvu ngati mitengo ya thundu, ndidawonongeratu zipatso zawo mmwamba ndiponso mizu yawo pansi. Inu Aisraeli, ndine ndidakutulutsani ku dziko la Igupto. Ndine ndidakusogolerani m'chipululu zaka 40 kuti mukalande dziko la Aamori lija. Ndipo ndine ndidasankha ena mwa ana anu kuti akhale aneneri, nkusankha ena mwa anyamata anu kuti akhale anaziri. Kodi si choncho, inu anthu a ku Israeli? Akutero Chauta. Koma inu mudawamwetsa vinyo anaziri aja, ndipo mudawalamula aneneriwo kuti, "Musalose." Mverani! Ndidzakukanikizani pansi kwanuko, ndipo mudzalira ngati ngolo yodzaza ndi katundu wopitirira muyeso. Waliwiro sadzatha kuthawa, wanyonga sadzakhalanso ndi mphamvu, wankhondo sadzapulumutsa moyo wake, munthu wamauta sadzalimbika, othamanga sadzapulumuka, ndipo wokwera pa kavalo sadzapulumutsa moyo wake. Pa tsiku limenelo ngakhale wolimba mtima pakati pa anthu amphamvu adzathawa ali maliseche, akutero Chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Uthenga Woyera monga adalembera Mateyu. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yomweyo Yesu adaona chidamtindi cha anthu amene adamuzinga. Adauza ophunzira ake kuti, tiyeni tiwolokere tsidya linalo. Koma nthawi yomweyo padafika mphunzitsi wina wa malamulo namuwuza kuti, aphunzitsi, ndizikutsatani kulikonse kumene muzipita. Yesu adamuyankha kuti, nkhandwe zili ndi michembo yake, mbalame zili ndi zisa zake, koma mwana wa munthu alibe mpogoneka mutu pomwe. Ophunzira wake wina adauza Yesu kuti, Ambuye, mundilole ndiyambe ndakayika maliro a atate anga. Koma Yesu adamuwuza kuti, iweyo unditsate, aleke akufa aziyika akufa anzawo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu amene tawamva tsiku la lero ndi mawu abwino kwambiri, mawu ofunikira kwa ife amene timadzitchula kuti ndife Akhristu. Ndipo mawu onsewa agona mutu wokuti kukhala Mkhristu wabwino ndiko kuchitira ena zabwino. Lero mmawu athu oyamba tikumva mawu amphamvu kwambiri amene Profeti Amosi akuyankhula. Iye akudzudzula akuluakulu ena pakati pa Israeli amene zinthu zawo zina sakuzichita bwino, amene zinthu zawo zina sakuziyendetsa bwino. Pakati pawo panali kusowa kwa chilungamo, pakati pawo panali kupondereza ena, pakati pawo panali kudyera ena masuku pamutu, pakati pawo panali kusalemekeza Mulungu komanso makamaka nyumba yake, tempile ya Mulungu. Pakati pawo padachulukanso kudzikonda ndi zinthu zina zambiri zimene iwowa sankaziyendetsa bwino, ndi zinthu zina zambiri zimene iwowa sankachita bwino. Zinthu zimenezi zikumukhumudwitsa Mulungu kwambiri, ndipo Mulungu Chauta sakukondwera nazo ayi. Anthuwa pochita zinthu zimenezi akuonetsa kwambiri mtima osayamika zimene Mulungu adawachitira. Tsono chifukwa chimenechi nchifukwa chake Chauta akuwakumbutsa zazikulu zimene iye Chauta adawachitira anthu ake. Koyamba akuwakumbutsa kuti iye Chauta adawatulutsa anthu amenewa ku ukapolo wa ku Igupto. Ndipo kachiwiri akuwakumbutsanso kuti ndi iyeyu Mulungu amene adawawombola anthuwa ku mphamvu ya aja Aamori. Koma iwowa m'malo moyamika zonsezi zimene Mulungu adawachitira, m'malo mothokoza zimene Mulungu adawachitira powachitira anthu ena zabwino, akuwachita chipongwe anthu ena, akuwazunza anthu ake a Mulungu. Tikamakhala ife pa moyo wathu nthawi zonse tizikumbuka kuti mmoyo uno kuthokoza kwaukulu Mulungu ndi anthu ena akatichitira zabwino, akationetsa chifundo, akatichitira ifeyo zinthu zimene zakondweretsa mitima yathu, ndikuti ifenso tiziachitira ena zabwino, ifenso tiziwaonetsera anzathu mtima wachifundo. Aisraeli anayiwala chipangano chimene adachita ndi Mulungu wawo. Aisraeli adayiwala zinthu zimene Mulungu adawachitira. Chifukwa tu anthufe nthawi zambiri sitimachedwa kuyiwala. Anthu akatichitira zinthu zabwino, akatichitira zinthu zosangalatsa, anthufe timayiwala msanga. Komabe mwina nzotheka kuwaweruza mofulumira makosana amenewa amene Profeti Amosi akuwadzudzula. Koma mwina funso limene tingadzifunse ife lero Ndilakuti kodi ifeyo lero ndi osiyana bwanji ndi anthu amenewa? Kodi ifeyo lero zochita zathu tikusiyana bwanji ndi makosana amenewa? Tikaonatu pakati pathu ife eni amene timadzitcha kuti ndife akhristu, timaona kuti timapondereza amphawi, timapondereza anthu osauka, timapondereza anthu opanda mphamvu. Nthawi zambiri timangoona ngati nkhani zoponderezana, timangoona ngati mchitidwe oponderezana, mchitidwe odyera ena masuku pamutu amachita ndi andale okha. Koma tikaonetsetsa, mchitidwe umenewu sikuti amachita ndi andale okha ayi. Si andale okha amene amapondereza anthu osauka, koma timaona angakhale mabungwe amene amapondereza anthu osauka m'njira zosiyanasiyana. M'maofesimu timaona kuti anthu akuponderezedwa. Nthawi zinanso zomvetsa chisoni kwambiri kuti tokhatokha anthu ovutika, tokhatokha anthu osauka, tokhatokha anthu opanda mphamvu, tokhatokha anthu osowa chithandizo, timalimbananso, timajijirika ndi kuponderezana. Tikakamba za m'mipingo ndi m'matchalichi, ndiye izo nzosanena. Mulinso kuponderezana kwaukulu kwambiri. Timaona adindo kumapondereza anthu awo. Nthawi zinanso zimakhala zinthu zochititsa manyazi kwambiri kumaona kuti angakhale atumiki amene, atumiki a Mulungu, tokhatokhanso nthawi zina kumaponderezana. Ife amene timadzitcha kuti ndife akatswiri pa za umulungu, tokhatokha kumaponderezana, kumachitana zipongwe, kusachitirana zinthu zabwino. Choncho tikamachita zimenezi, tsono kodi umulungu wathu ifeyo uli pati kwenikweni? Kodi anthu athu tikuwapatsa zitsanzo zotani? Anthufe timachitana zipongwe zosiyanasiyana. Koma zonsezi timazichita chifukwa ambiri ife ndife anthu osayamika, ambiri ife ndife anthu osathokoza, ambiri ife ndife anthu osakumbukira zimene Mulungu amatichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mulungu amatichitira zabwino, Mulungu amationetsera chifundo ngakhale tili anthu ochimwa, ngakhale tili anthu amene nthawi zambiri sitimamvera malamulo ake, sitimasunga chipangano chathu ndi Mulungu. Koma ifeyo, ngakhale Mulungu amationetsera zabwino chonchi, ngakhale Mulungu amatichitira chifundo chonchi, zimativuta kwambiri kuti tiwaonetserenso ena chifundo. Zimativuta kwambiri kuti tiwabwenzerenso ena zabwino powathandiza, powakonda anthu anzathu. Tsono abale anga, lero pamene tamva mawu amenewa, tiyeni tisinthe, tiyeni tichenjere, tiyeni tikonze moyo wathu, tiyeni tikonze zochita zathu. Monga tamvera mu uthenga wabwino muja, kutsatiratu Ambuye Yesu Khristu kumalira zambiri. Kutsatira Ambuye athu Yesu Khristu, kukhala ophunzira ake, kukhala mkhristu kumalira zambiri, chifukwa mavuto ndi alipo ambiri. Pamene tikutsata Ambuye Yesu Khristu, pamene tikusunga chikhristu chathu, timakumana ndi mavuto osiyanasiyana, timakumana ndi zinthu zambiri zokhumudwitsa. Chachikulu, timayenera kuti ife tidzichepetse. Tikuyenera kumadalira Mulungu mu zonse. Tikadalira Mulungu mu zonse, zinthutu ife zidzatiyendera bwino, zinthu zidzatikhalira bwino. Choncho lero pamene tamva mawu amenewa, pamene Ambuye Yesu Khristu watiyankhula, pamene Chauta watiuza mawu ake, tiphunzire kumamuyika Mulungu patsogolo nthawi zonse. Tisamangoyang'ana kwambiri zokhumba za mitima yathu, tisamangoyang'ana kwambiri zofuna zathu pamene tikupweteka, tikupondereza anthu ena. Tiyeni lero timpemphe Mulungu kuti atithandize kukhala akhristu enieni, osati m'mawu okha, osati m'dzina lokha, koma atithandize kukhala ophunzira ake, atithandize kukhala akhristu mzochita zathu, powakonda anthu anzathu, powachitira zinthu zabwino anthu anzathu, komanso powaonetsera anzathu chifundo monga momwe Mulungu amationetsera ife chifundo. Amen.